Una vez más a mirinos, porque no ye la primera. Porque no ye la primera que toda Asturies me ve nel programa Cantadera. A mi manera.